Selamat pagi, selamat siang, selamat malam semuanya. Kita di sini buat tim, buat grup, ada dikasihnya namanya mobil jual. Kita membawa mobil X taksi. Sudah di kondisinya
harus milih Vios semua Dibulan. Karena di bengkel kita punya di sini juga banyak ini ya, kayak kita simpan, kita lokasi di belakang. Nanti akan saya tunjukkan lokasi di belakang. Sudah kondisinya